Көрермен, студиямыздың төрінде бүгінше қонақ болып келіп отырған Шынар бар. Енді той өтті, ұзату рәсімі өтті. Жақсылап барлығын сұрап алайық. Шынаржан, қалың қалай енді? Ой, барлығы жақсы, шүкір. Бүгін ғана көңілім орнына келіп жатқан шығар. Уф, дедің бе? Уф, дедік қой. Шынымен де кеше келін шай беріп, таңнан түнгі үшке дейін жұмыс атқарып, әйтеуір бүгін жиналып осында келіп жатырмын. Барлықтарыңызды қатты-қатты сағындым. Жалпы Я жалпы осыншама уақыт эфирде болмағаныма кешірім сұраймын, я. Кешірім сұрағым келеді көрермендерден, менің осы басшыларымыздан, маған осындай үлкен мүмкіндік берген үшін рахмет айтқым келеді. Өйткені осылай уақыт берілмесе, мен дайындалып, яғни біз дайындалып үлгермейтін едік. Бірақ та сіздерді ұзаққа қалдырғым да келмейді, сондықтан сіздердің алдарыңызда да кешірім сұрағым келеді. Бүгін осында қонақ болып келіп жатырмын. Жалғасын біздің айту каналымызда көре аласыздар.